Iti met Damdamag Region 2 inyuswat ti DNR ti Permitting on Wheels program para itinapartak a proseso ti land titling ken ijay Nueva Vizcaya nasurok sa nga ribo inna magasut a food packs na ipaay kadagiti jeepney kan tricycle driver and operators manipod iti pribado a grupo. Dayta ken dumapay damag iti Region 2 iti panagsubli ni Dayan Monica Tukay. Iti Cagayan, inyusubat ti Department of Environment and Natural Resources ti Permitting on Wheels program iti Santa Ana, ken naiwaras pay dagiti titulo ti daga iti sidong ti handog titulo program. Pasat a serbisyo iti nasao programa tinaparta kapan nakaproseso ti land titling, kabinadang dagiti daduma a masaknan nga ahensya. Ang kainaman po nito is hindi lang ito magtatapos sa pagbibigay namin ng serbisyo. Dito po makikita din namin yung paano namin i-connect sa ibang agency ng gobyerno, yung ating po mga permittees. Iti Matquirino, pangpanggapan ti gobernador ti probinsya ken presidente ti Union of Local Authorities of the Philippines iti nasyonal a gobyerno ang marehistro iti Lifeline Rate Subsidy Program dagiti umili ang magarantya iti 100% a diskwento iti electric charges. Sigun iti Energy Regulatory Commission, mapatapata a 4.5 million asang kabalayan a Pilipino ti mabalin na magunggunaan iti LRSP. Amang ipapaay iti libre a coverage ti kuryente kadagiti kwalipikado asang kabalayan nga agkonsumo iti aging 50 kWh iti kada bulan. Ti masalimot-mat da iti kuryente ket mabalinda pay a maaramat iti daduma kasapulan da inaldaw. Iti Nueva Vizcaya, nang impaay ti may sa agrupo ti 1,600 na food packs para kadagiti jeepney ken tricycle drivers ken operator, iti Nueva Vizcaya Agricultural Terminal iti Bambang. Malaylayon pa nga agrop innam aribo ti may waras iti pakabuklan na probinsya, tapno makatulong iti nasa o sektor, gapo iti panagnato ti presyo ti petrolyo. Kabayatan na, agar 15,000 na tricycle drivers iti probinsya ti nakaawatan iti sag 5,000 pesos a fuel subsidy, manipad iti DSWD para iti sa 15 lokal na gobyerno ti probinsya. Dayan Monica Tukay, para iti Pambansang TV, iti Baro a Pilipinas.